Noswaith dda, a chroeso cynnes i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Gŵyl Mair, mam ein Harglwydd. Harglwydd disgyn chwilio i wirioneddau'r gair, nes dod o hyd i'r caedwad fi gynt ar luniau Mair. Mae efan ddiw galluog, mae'n gadar ni a chai, cymaint i'w fy llygref, mae'n ffynon i'm glanhau. O arglwydd da ar graffad y wirioneddau gwyw, anrymus ar fy meddwl i aros tra bwy fyw. Mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag erioed, yn gysur bont i'm calon, yn llysern wir i'm troed. O arglwydd gwyn fydedig, of gariad rofais ti, dair ysbrydoledig mwyn ein haddysg ni. O dyron dd'iw rando am ddafel trwy ein oes, gan ddiolch beth amdano i ti y Duw a'r oes. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni o dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint, mabwysiad. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, pan dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Duw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân,
megis yr oedd yn y dechrau, y Mair awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Ei hoffeiriaid hefyd a wisgaf ag iachal dwriaid, a'i sant dan ganu a ganant, yna paraf I goron Dafi flaguro, dar perais lampim henneiniog. Ei elynion ef a wisgaf a chywilydd, arno yn tai y blodau goron. Cogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, y Mair awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
Y darlleniad o ail bennod Caniad Solomon. Yr wyf fel rhosyn Saron, fel lili'r dyffrynnoedd. Ie, lili ymhlith draen yw fy nwylid ymysg merched. Fel pren afalau ymhlith prenau'r goedwig yw fy nghariad ymysg y bechgyn. Yr oeddwn wrth fy modd yn eistedd yn ei gysgod, ac yr oedd ei ffrwyth yn felys i'm genau. Cymerodd fi i'r gwyndi, gyda banner ei gariad drosof. Rhoddodd i mi rawnwyn i'w bwyta, am hadfywio a gafalau, oherwydd yr oeddwn yn glaf o gariad. Yr oedd ei fraich chwith dan fy mhen, a'i fraich dde yn fy nghofleidio. Ferched Jerusalem, yr wyf yn ymbil arnoch, yn enw iarchod ac ywigod y maes. Paidiwch â deffro, na tharfu fy nghariad, nes y bydd yn barod. Abraham a'i had ond ragawydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a Mair o'r hon ac y bydd yn wastad, an oes, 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 amen. Daw'r ail lith o Actau'r Apostolion, y bennod gyntaf, gan ddechrau yn y 6 adnod. Wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynnasant iddo, Arglwydd
Ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer deyrnas Israel? Dywedodd yn tai wrthynt. Nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau. Y mae'r tad wedi gosod yr haen o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fe'i dyrchafwyd a chipiodd cwmwlef o'i golwg. Byddai roeddynt yn syllu tua'r nef ac yn ta'n mynd, dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, wir Galilea, pam rydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, bydd yn dod yn yr un modd ac y gwelswch eich yn mynd i'r nef. Yna dychwelasant i Jerusalem o'r mynydd a elwir olewydd, sydd yn agos i Jerusalem daeth saboth oddi yno. Wedi cyrraedd, aethant i fyny i'r o'r uwch ystafell lle roeddynt yn aros. Pedr ac Ioan ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Mathew, Iago fab Alffeus a Seimon y Selot a Judas fab Iago. Yr oedd yr rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai gwragedd a Mair, mam Iesu a chydau frodyr. Dyma derfyn yr ail lith. Yr awr hon arglwydd y goll hangyd a pas, mewn tangnefedd yn hod y hair, canys fallhagau da welodd, da iachau dwriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl pobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oed yn y dechrau, y Mair awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef a'n harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drig ar hawr ddim,
tan a nefoedd, sanctaidd i'r denw. Deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Dad nefol a ddywysais dy forwyn fair i fod yn fam dy fab ein harglwydd yn gwaredwr. Caniata fod i ni ym mhob peth erbyn dewyllus dwyfol, a llawenhau gyda hi yn dy iachawdwriaeth, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac felly, ar wyl fair mam ein harglwydd, parhawn yn ein gweddiau. Bendith amoliant yn rhydedd a diolch, a fwy ti ddiw ein gwaredwr, mewn doethineb a thrigaredd, dywysais fair, yr wyryb ddistadl o Nazareth, i fod yn fam dy fab. Gyda hi, mawrygwn denw sanctaidd, llawenhawn yn dy gariad, a diolchwn dy fod ti yn dyrchafu'r rhai gostyngedig ac addfwyn, ac yn llenwi'r newynog a phethau da. Wrth i ni gofio geiriau can Mair, fe enaid a fawrhar arglwydd, am hysbryd y lywanychodd yn niw fe iachawdwr, gweddiwn dros y ddoliad yr Eglwys, a'i gwasanaeth i ddiw ac i gydddyn. Cofiwn mai trwy fawrhau'r arglwydd, y cynyddir ein gallu i wasanaethu eraill. O llalluog Dduw,
hwn a gysylltaist ynghyd detheledigion yn un cymundeb a chymdeithas yn irgeledig gorff dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Caniatáu ni ras felly trwy ein hyddoliad ohono ti, i ganlyn dy wynfydedig Sant ym mhob rynweddol a diwiol fichedd, fel y delom i'r anrheithol lawenydd hwnnw a baratoais di'r rhai athgarant yn ddiffiant, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Aedrigaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Mewn trigaredd a thosteri, gweddiwn dros drigolion Affganistan, yng nghanol y gwrthdaro a'i pryderon ar gyfer y dyfodol. Dduw yn y nefoedd, gweddiodd dy fab am eith deyrnas ddod i'r ddeiar, dyrod y heddwch a diogelwch i bawb yn Affganistan, gan ofyn am ei gyfiawnder a thrigaredd ddod yn unwaith yn rhagor yn rhan o fywyd y wlad honno. Cofiwn gardyfron pawb sy'n ofnus, yn wynebu trais yn ywynu yn anobeithio, a gofynnwn i ti fod yn lloches a thŵr o nerth a chydernid iddynt. Cofiwn gardyfron hefyd pawb sy'n gweithio i liniaru'r argyfyngau a wynebu'r, a gofynnwn am amddiffyniad a chefnogaeth iddynt trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac mewn trigaredd a thosteri, gweddiwn dros bobl heiti ar ôl y ddeiargryn ddirybydd ddoi, dros bawb sydd wedi cael ei effeithio ganddi, a thros yr asiantaethau yn garol sydd yn gweithio i ddod â chymorth iddynt. Arglwydd yw, tad yr holl genedlaethau, godwn gerdyfron pobl heiti sydd unwaith yn rhagor wedi dioddef deiargryn, sydd wedi dymchwel pentrefi a dinasoedd. Bydd gyda'r rhai sy'n dioddef, a chryfhau'r rhai sy'n gweithio'n ddibaid i ddod â chymorth ymarferol iddynt yn ôl eu hamryw anghenion, ac yn y cymorth a ddaw, boed i lygedyn o obaith dreiddio trwy dywyllwch ei sefyllfa, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Efe adynnoedd y lawr y cedyrn o'i heistedd fai, ac ydyrchafodd yr rhai isel radd. Mewn byd lle mae cymaint o anhegwch, lle mae'r cyfoethog fel petai yn mynd yn gyfoethocach a'r tlawd yn dlotach, gweddiwn am ei gyfiawnder Duw fod ar waith yn ein byd, a'i llywodraeth, a'i systemau. O Dduw brenin cyfiawnder, erfyniwn arnat i'n harwain yn ffyrdd uniondeb a thangnefedd. Ysbrydola ni ddymchwel pob gormes ac ynghyfiawnder, i sicrhau bob un ei briod wobr, ac oddi wrth bob un ei briod wasanaeth, fel y bydd i bob un fyw i bawb, ac i bawb ofalu am bob un, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni gofio Mair mam ein harglwydd, gweddiwn dros famau a thros bywyd y teulu. Gweddiwn yn arbennig dros famau sy'n cario beichiau trymion, neu bryder, neu selder. O arglwydd Iesu, hwn a gysegrais fywyd y teulu trwy denedigaeth y Methlehem, ath fagwraeth y Nazareth gyda Mair a Joseph. Bendithia ni yn holl ddyletswyddau ein bywyd gartref, a chaniatáu ni dy gydnabod yn amddiffynnydd ein cartrefi ac arglwydd ein teuluoedd, ac i ti y bôr gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn dros bawb fel Mair, a fi farw gan ymddiried yng Nghrist. Boed iddynt hwy fel hithau fwynhau y bywyd heb na thranc na newid iddo yng nghariad di derfyn Duw. Dad pawb oll,
Weddiwn arnat os y rhai am y dawodd ar fichedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dy roeddynt dy dangnefedd, lywyrched bythol o leini arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu anfeidrol, cyflawnan ddynt fwriad dy ionus dy berffaith ewyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog a thragwyddol Dduw, a wyrais di lawr i godi teulu'r cwymp, trwy feich iogrwydd y fendigaid fair. Caniatafod i ni, a welodd adlewyrchyd o goniant yn ein natur ddynol, a pherffeithiod y gariad yn ein gwendid, gael ein hadnewyddu beinydd ar dy lun, a'n cyd-ffurfio a delw dy fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. Yr oedd y disgyblion yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â wraig gwragedd a Mair mam Iesu a chydau frodyr. Y bedwaredd adnod ar 10 o'r bennod gyntaf o lyfr Actau'r Apostolion. Os ewch chi i'r hen lyfr gweddi gyffredin a chwilio am wyl fair mam ein harglwydd, byddwch yn chwilio yn ofer, oherwydd nid yw'r wyl hon yn ymddangos ynddo o gwbl. Byddwch chi o hyd i wyl fair ac yn hwyllau, a hefyd wyl cyfarchiad Mair, ac mae sail ysgrythurol yn perthyn i'r rhain. Ond does dim sôn o gwbl am yr wyl sydd o dan sylw heddiw. Ac mae hynny am reswm da, oherwydd hon yw'r wyl fwyaf dadleuol ymhlith gwyliau Mair,
oherwydd nid oes sail ysgrythurol yn perthyn iddi. Yn yr Eglwys Gatholig, mae'n cael ei adnabod fel dyrchafiad Mair i'r nef, a'r gred yw ni fu farw Mair, ond yn hytrach fe gafodd ei dyrchafu'r nefoedd. Ac mae nifer o wledydd Gatholig, megis yn yr Eidal a Sbaen, mae'r wyl hon yn cyfle am carnifalau a fiestau, dathlu mawr. Ac yn rhyfedd iawn, nid oedd gan Martin Luther, y diwygiwr mawr Protestanaidd, broblem o gwbl gyda'r syniad bod Mair wedi ei dyrchafu'r nefoedd, ei fod yn cydnabod nad oes sail ysgrythurol i'r cred, eto meddai wrth ddarllen y Beibl, fe welwyd bod Elias yn yr Hen Testament wedi ei ddyrchafu'r nefoedd. Yn ôl Luther, os oedd Duw yn gallu dyrchafu Elias i'r nefoedd y cyntaf heb farw, pam na Mair mam Iesu. Rhywbeth i ni bendroni arno, efallai. Yn yr Eglwys Uniongred, mae'r wyl hon yn cael ei hadnabod fel Gŵyl a forwyn fair yn huno. Hen air am fynd i gysgu yw huno, ond fe wyddom ni hefyd mae mwythair yw huno sy'n golygu marw. Nid oes gan yr Eglwys Uniongred yr un syniad bod Mair wedi cael ei dyrchafu'r nefoedd fel yn yr Eglwys Gatholig Rhufeinig. Wrth gwrs i Gristionogion y mae marwolaeth yn borth i fywyd tragwyddol, ac fel yr holl Gristionogion ar hyd yr oesoedd sydd wedi dal ei ffydd yn Iesu, y mae Mair bellach ymhlith y gwaredigion. Ond i'r Eglwys Anglicanaidd, mae'r wyl hon yn llawer mwy gyffredinol. Dyn ni'n eglwys sy'n selio ein credoau ar yr ysgrythurau glân, ac un o'r pethau fe wyddom yw bod Mair mam Iesu wedi cael lle blaenllaw yn yr ysgrythurau. Y tueddiad sydd gennym ni yw gweld Mair fel un o brif gymeriadau y Nadolig a stori'r geni, yn hytrach na'i gweld fel ffigwr pwysig yn hanes bywyd cyfan Iesu. Roedd Iesu'n ddyn ifanc yn marw ar y groes, dim ond 33 mlwydd oed, ac yr oedd Mair ei fam yno, yn ei ymyl trwy gydol y profiad. Yn ymlach na pheidio, meddyliwn ni am Mair fel y ferch ifanc yn magu Iesu yn ei chôl. Yn anymol treiliwn ni llawer o amser yn meddwl am Mair yn ei henaint, a'i rôl yn yr eglwys fore. Nid Mair y fam ifanc sydd yma, ond Mair y matriarch, Mair a'i lle blaenllaw a phwysig y mywyd yr eglwys fore. Yn ein hael lyth hyn o lyfr yr actau, fe gawson ni hanes dyrchafael Iesu ar ôl ei atgyfodiad, ac ar ddiwedd yr hanes hwnnw, y mae lyc yr awdur yn dweud wrthym bod y disgyblion wedi mynd yn ôl i Jerusalem, yn ôl i'r goruwch ystafell, ac yr oeddent yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi. Ond mae lyc yn gwneud y pwynt o danlinellu bod Mair wedi aros yn ei cwmni nhw, a bod Mair yno ar ddechrau bywyd yr eglwys fore. Meddai lyc wrthym, yr oedd yr rhain, sef y disgyblion oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi ynghyd â'r rhai gwragedd, a Mair, mam Iesu. Fel yr oedd Mair yno ar y cychwyn cyntaf yn efengyl lyc, a chyfarchiad yr angel Gabriel yn dweud wrthi, henffych well, tydi, yr un yr rhoddodd Duw a'i ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda thi. Felly, yr oedd Mair yno, gyda gweddill y disgyblion ar ddechreuad yr eglwys, yno ar ddydd mawr y Pentecost, pan ddaeth yr ysbryd glân fel gwynt grymus a thyfodau o dan, gan anadlu bywyd newydd ac angerdd cenhadol i fywydau'r disgyblion. Nid cymeriad ar gyfer y Nadolig yw Mair yn unig, ond mae'n hefyd yn gymeriad ar gyfer y groglith a'r Pasg, y dyrchafael a'r silgwyn. Ac os mae un peth da am yr wyl hon, mae'n gwneud i ni feddwl am Mair tu allan i'r cyd-destun nadoligaidd traddodiadol, a'i gweld yn un o ddilynwyr Iesu, un oedd yn ffyddlon iddo ac yn ei garu, nid yn unig oherwydd hi oedd ei fam, ond hefyd fel un oedd yn ymddiried ac yn credu ynddo. Mair,
os bosib oedd y cyntaf i gydnabod dwyfoldeb Iesu, Mair fel mam yn adnabod ei mab. Ond ni wyddom beth a ddigwyddodd i Mair. Mae digon o draddodiadau yn perthyn iddi, ond ychydig iawn sydd gan yr ysgrythurau i ddweud amdani fel rhan o'r eglwys fore. Dim ond unwaith y mae Mair yn cael ei henwi yn llyfr yr actau, ond fe allwn ni ddychmygu bod ganddi lle weddol anrhydeddus ymhlith y disgyblion. Wrth gwrs, mae llyfr yr actau yn symud ymlaen yn weddol brydlon o'r eglwys yn Jerusalem i ganolbwyntio ar genhadaeth yr eglwys ac ymystyniad yr eglwys trwy ymdrechion a gwaith Paul i rannau eraill o'r ymerodraeth Rhufeinig. Ni wyddom pryd bu farw Mair, na chwaith ei rôl yn yr eglwys fore. Does dim wedi ei gyfnodi yn y Testament Newydd, sydd yn ein goleuo ni ar y materion hyn. Ond wrth edrych ar fywyd Mair, fel y gwelwn ni ei bywyd trwy lygaid yr Efengylau a llyfr yr actau, fe welwn ni yn gyntaf ei chariad tuag at Iesu. Wrth gwrs, yr oedd cariad Mair tuag at Iesu yn ddiamod, yn ddigwestiwn, wedi'r cyfan hi oedd ei fam. Yn ein darlleniad o ganiad Solomon hyn o'r Hen Testament, fe glywsom ni gerdd serch. Dyma gerdd am gariad roedd cyn cryfed am arwolaeth, a roeddwn yn glaf o gariad, meddai'r awdur. Y cariad hwn a welwn ni ymywyd Mair, enwedig pan feddyliwn ni amdani wrth ymyl y groes gyda Iesu. Mae angen cariad cryf i oddef y fath o lygfa. Fe welwn ni ynghariad Mair tuag at ei mab, y cariad angerddol hwnnw ac awn ein galw i ddangos tuag at Iesu yn ein bywyd beunyddiol ni. Cariad sy'n gallu aros yn y mannau anodd hyd yn oed o dan gysgod y groes. Cariad un. Cariad yw un o nodweddion y bywyd Cristionogol, ac wrth edrych ar fywyd Mair, fe welwn ni gariad tuag at y gwaredwr. Fe welwn ni hefyd y mywyd Mair ei ffydd, ac mae ffydd y mywyd y Cristion yn holl bwysig. Mae'n anodd dychmygu bywyd heb ffydd mewn gwirionedd, ac roedd gan Mair ffydd. Ie, ffydd yn niw, ei alwad arni, ond ffydd hefyd yn ei mab. Cofiwn am y briodas yng Nghana Galilea pan ballodd y gwin. Mair oedd yr un yr aeth at Iesu i ofyn iddo wneud rhywbeth. Roedd gan Mair ffydd ynddo, y byddai Iesu yn weithredu, y byddai Iesu yn gweddnewid y sefyllfa, ac felly y bu. Fe gymerodd Iesu y dŵr cyffredin a'i newid yn win anghyffredin o dda. Ac fel Mair, ni ddyle fod ofn gennym ni i droi at Iesu a gofyn ganddo, i gyflwyno a'n anghenion iddo mawr a bach, a'i gadael nhw yn ei ddwylo ef a disgwyl yn amyneddgar wrtho. Mae hynny'n cymryd ffydd, yr un ffydd yr oedd gan Mair. Wrth edrych ar gariad Mair tuag at ei mab a'i ffydd ynddo, fe welwn ni wir bwysigrwydd Mair i ni. Fe welwn ni yn Mair un sydd o hyd yn ein cyfeirio ni at ei mab Iesu Grist. Mae ei chariad a'i ffydd yn ein cyfeirio ni yn ôl at y mab. A dyna dathlwn ni heddiw ar yr wyl hon. Mair yr un sydd yn ein cyfeirio ni at y mab, gwaredwr y byd. Yn y ferch ifanc, fe welwn ni Mair yn edrych i lawr ar Iesu y baban yn ei chôl. Yn ei henaint, fe welwn Mair yn edrych i fyny at Iesu ar y groes. Wrth ddilyn ei hedrychiad hi, fe ddown ni o hyd un gwaredwr, Iesu Grist, yr Arglwydd. Amen.
Gweddiwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwch law pob deall, a gadwa eich cylonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drygo gyda chwi yn wastad. Amen.